প্রোগ্রামে এসে দেখি এখানে তিপ্রা মথার কিছু উচ্ছৃঙ্খল যুবক আমাদের ভারতীয় জনতা যুব মোর্চার পাঁচ থেকে ছজন কার্যকর্তাকে আহত করেছে। সংগঠন করার সবার অধিকার আছে, তিপ্রা মথারও যেমন অধিকার আছে, ভারতীয় জনতা পার্টিরও অধিকার আছে, সবার অধিকার আছে। আমি তীব্র ভাষায় তিপ্রা মথার এই কার্যক্রমকে আমি নিন্দা জানাচ্ছি। আগামী দিনে যদি টাকারজলাতে এইসব কোনো ঘটনা ঘটে, আমরা যুব মোর্চা এবং ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তারা আমরা তীব্রভাবে এদেরকে দমন করব। Nijera nijera no dukhu manai, aphai next time omo hai ta wngthung, hwnkhe jodi no chwng bo omo haino belai borok je boni a limit, je boni ang tomung chamung, je boni bebohar borok ujuno narwkya hwnkhe ba baire hwnkhe chwng bo haino achugwi tonglak chini sikla bodol wngwi bo chwng bo next time o chwng bachanai, chwng bo naisigwi tonglak haino. Bo bodol bolte Tipra Mothani borokno phai oro phainai butok khai phio hwnwi khnai phaikha, ang spot o phai nuk phaikha, borokno phainai oro gotona khai kwlango hwnwi khna phaikha. Jora bolte 10ta, 10:30 somoi rogo borok phai, o phai khai phaikha ta. Je bujaknai bo, bono ta bo sak hap rogo hojagwi tongo. Chini je injure wngjak borokno chwng mohai kheno rohorjak chini Jirania sak ham nogo, obo khe twlangwi nai borokno treatment khlai tongo. Tabuk porjonto boni condition bo bahai rok? Boni condition motamuti ekdom serious no, karon tamni khe bokhorok rok phatijak, deher bisma rok dukhu manjak, aboni karone kisa borokni sori kisa norom no tongo. Mohai. Bo bahai yapri rok salainai tabuk je bujaknai rokni ba je bunai rok bongni against o bo bahai yapri rok salai? Naidi tamni hwnkhe borok tong kosong tongnai hai khe bo chwng kaisa chini je kormosuchi chwng panda khainani ba palon khaina thangma jora phainai borok bektigoto no phainai borok, obo khe phainai borok butok khai phaimani aboni bagwi chwng bo haino naisigwi tonglak, borokni thani chwng action najaknai hai khe bo chwng thana rogo thangwi chwng kaisa bongni mungwi FIR ba bahai tisajaknai. Sir ni sinimung khe? Ang Takarjala Mondol Jubo Morcha ni president. Hambai sir. Media channel phai oro phai manjak phainai no. Main khe bono chwngni je chini state hai khe district level o khai chini kaisa kormosuchi rohorjak o program tini je belai khe nangkukmani. Tamoni hinkhe je chwng o program khainani bagwi chwng arrange bo khlai laikha. Amoni bisingo chwng chini oro koyek jona borok soi sat jona hai wngano a somoyo samung khai tongnai borok rok. A somoyo chini borok sokpai baiya kho. O somoyo borok sujuk nawi phainai kisu duskritu borok obo hai khe phainai. Omo hai khe chini borokno phainai dukhu bui togwi omo hai khlai kwlang thangkha. Omo hai khe. Borok bwswk rok bujakha tei boro boro rok dukhu mankha? Chini borok soi jona hai wngano dukhu manai, aboni bisingo bokhorok bo dukhu mankha, hwnkhe baksa bisima rok khaklap rok omo hai khe dukhu manbai khe ta. Bunai rok twi sini. Bunai rok to sothik jaga ang kwrwini bagwi ang sai maliya, tamni hinkhe tobe hinkhe je bunai jesa phano wngthung, tobe hinkhe kebni obo nijini bekti ikoya, jotono party ni khainani dorkar tongo, party no jotono khainai, kebo nini ani abo kunu kwrwi, nini je dorkar tongo party khainani, omo haino chwngbo jotono jar jar dorkar tongo je party khainani bagwi. Abono next time omo hai ta wngthung, mane susto bhabe jotono tongnani hinkhe, elaka o tongnani hinkhe jotono kaham khe tongnani wngthung, mane ek side te omo hai khe nwng buino bui togwi. যুব মোর্চার কার্যকর্তারা সব কিছুর বাধা উপেক্ষা করেও আমরা আজকে আমাদের এই মিটিংকে আমরা সাকসেসফুলি আমরা এখন সমাপ্ত করেছি। Iko bo Motha rok chwngno attack khaimani. Ang saisi manslap rwk liya. Motha rok attack khai phaio. Ono yang borok twi chopa sori phaikha, tai masa yang bwskang phaiwi. Aising kat bai rwmani gani bokhorok. Pura phatijak. Bokhorok phatijak, ani yak phatikha. Pura, obo iko yang khaklap obo yang. Pura kat bai rwmani. Kat bai rwmani ekdom phuli sai jongkha. Borok, borok thum thum bai. Obo chwng mungsa se borok bai kuno khuya. Sor bai rwmani oro. Obo bebak thwi. Iko yang rok obo. Jotono tini bisingo aboni bagwi chinta khainani bagwi ang jotono no hojao.